Em wekî jinekî Kurd hîro ku di Rojava de jiyan dikin, di sêrê de komkujiya ku li Qamişlê hatiye çêkirin, serhildana Qamişlo ya 12 Adarê bi rastî jî rojekî pirî biêş bî û rojekî xemgîn bî. Di sêrê de di serhildana Qamişlo de şehîdê ku hatine şehîdxistin, em hemû şehîdên li wi derê em bi bîr tînin û hemû şehîdên Şoreşa Rojava em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditawînin. Bi rastî jî dema ku me re dibe serhildana Qamişlo ya 12 Adarê rojekî pir bi êş bû, rojekî pir bi xemgîn bû. Di bala xwe didê di perçakî di Rojava de yan jî di perçayekî Sûriyê de di bajarekî wekî bajarê Qamişlo di mel'ebê de dema ku şerekî bi wî rengî tê çêkirin di mabînê em bibên her du pêkhateyên Ereb û Kurd dixwastin dijmin di wê demê de ew di wê wextê de bi siyaseta xwe yî qirêj, bi siyaseta xwe yî em bibên desthilatdarî, dixwazê gela ji hevdi perçe bikê û qirkirinê bidê çêkirin, ew serhildan di wi derê de hatin çêkirin û em bibên şehîd hatin dandin, hatin qurbanî hatin dandin. Bi rastî jî berdewamkirina em bibên serhildana Qamişlo zaten di wê demê de dixwastin ew şerekî di Rojava de ew di Sûriyê de bidin çêkirin, lê di wê demê de tenê hew serhildan hatin çêkirin, tê de bi ser neketin, lê berdewamkirina ew serhildana dema ku şera me yê Rojava, şerê ku Sûriyê hatiye destpêkirin û heta roja hîro jî berdewam e, heta roja hîro jî em bibên şehîd tên dandin, ket tê dandin, hemî gel dibin qurbanî, pêkhateyên Ereb dibin, pêkhateyên Kurd dibin, hemû xelkê ku hîro di Rojava de Ew jî di axa Sûriyê de jiyan dikin, dibin qurbanî. Hev siyaseteke zate li ser gela tê meşandin, dixwazin gela ji hevdu qut bikin, dixwazin perçebûneke di nav gela de çêbikin. Lê hîro ku bi şoreşa Rojava de hatiye destpêkirin, ew felsefa ku hîro hatiye pîşa me û em pê li ser kar û xebatê xwe didin meşandin, proja netewa demokratîk e. Ji ber ku em ti carî perçekirina Sûriyê naxwazin, em perçekirina gela naxwazin, em naxwazin di nav yanê di mabîna her du em pêkhateyê de çi pêkhateyê dibên şerekî bi vî rengî werê çêkirin, ew jî serhildanekî wek serhildana Qamişlê werê çêkirin, em ti carî vî tiştê naxwazin. Ji ber ku em aşîtî û silametiyê dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em dixwazin proja netewa demokratîk hîro di Rojava de werê pêkhanîn, mabîna Ereb û Kurd, Siryan, Çerkes hemû pêkhateyên ku hûr û di Sûriyê de jiyan dike bi hevdu re bidin jiyankirin. Lê em dibînin me got serhildana ku di Qamişlê de hatiye çêkirin, carekî din hûr û di Sûriyê de em bîn di Rojava de ne serhildanek tenê di Qamişlê de hat çêkirin. Heta roja me hûr û ku serhildanê tên çêkirin di ku derê de dibe bila bê di hemû bajarên me yî Sûriyê de hatine çêkirin, di hemû bajarên me yî Kurda de hatine çêkirin. Balê xwe em bidinê hûr û di sahil de çi tê qewimandin. Ne tenê em bibên ereb ne, ne tenê kurd in. Ema di serhildana Qamişla gotin ereb û kurd in. Ema hîro di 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 Ceblê de em bibên di Latqiyê de em bibên hîro di di Sahil de yanê pêkhateyên ku ereb dîsa tên qetilkirin. Pêkhateyên ku di mala xwe de ne wekî gelê sivîl di hîro di mala xwe de jiyan dikê êriş li ser wana tên çêkirin, qetil'am tên çêkirin. Yanê em kanê bin siyasetekî ku ji serhildana Qamişlo heta roja hîro li ber xwe didê û siyasetê ku li ser vê gelê tê meşandin, yanê ew dixwazin gela bidin tunekirin, ew dixwazin gela bidin qirkirin, taybet jî wek gelê ku di Sûriyê de hîro jiyan dike, wek gelê ku di Rojava de hîro jiyan dike, çi pêkhateyên hene. Yanê her serhildanê ku tên çêkirin li hemberî wê tekoşîn û berxwedaniya gel hîn zêdetir dibe. Zêdetir proja netewa demokratîk dibê ku em bidin avakirin, bidin rûnişkandin, ji ber ku hemû gel ê bi hevdu re jiyan bike, kesekî ku ji derve were li ser vê gelî ferz bike û wê perçebînê bidê çêkirin, li hemberî wê berxwedaniya gel, hêza gel ji wan mestir e, ji wan mekentir e û hev gelê bi hevdu re jiyan bike û carekî din şehîdên ku li 12 Adarê em bi bîr tînin, teva şehîdan bi bîr tînin, em dibên şehîd namirê. في مدينة الحسكة. بخصوص انتفاضة 12 آذار شو حابة تذكري؟ طبعا انتفاضة 12 آذار يتم إحياء ذكراها في كل عام من 12 آذار التي حدثت في 2004. طبعا في ذلك الوقت كانت في مباراة في مدينة القامشلي في الملعب، حدثت حالات من الشغب كان الهدف منها هو إثارة الفتنة والطائفية بين المكونات المتعايشة بسلام ومحبة منذ القدم مع بعضها البعض. طبعا هذه السياسة التي تتبعها سياسة النظام السوري التي يريد فرض سياسته والتفرقة بين المكونات لإحياء الثارات، لإحياء الفتنة والطائفية وإشعال نار العشائرية بين المكونات السورية المتحابة مع بعضها البعض. وما نراه اليوم بفضل وجود الأمة الديمقراطية في المنطقة، في مناطق شمال وشرق سوريا، عكس ما رأيناه في الماضي في أيام النظام البائد، النظام الذي ظلم المكونات جميعها وخاصة المكون الكردي الذي حرمه من حقوقه، من أبسط حقوقه هي التكلم بلغته الأم. نرى الأمة الديمقراطية حافظت على حقوق المكونات ومنها العيش بمحبة وسلام مع بعضها البعض، حفظ حقوق المكونات من دخولها في الإدارة بكل مكون باسمه، كل مكون بأصله. ومنذ سقوط النظام السوري كانت آمال الشعوب جميعها آمال وطموحات كبيرة بنيت على بناء سوريا ديمقراطية حرة تضم حق جميع المكونات، ولكن مع الأسف نرى اليوم ما يحدث في الداخل من أحداث مروعة، أحداث دموية، قتل الأبرياء، قتل الناس الذين ليس لهم ذنب بما يحصل. نرى اليوم الداخل السوري والساحل الجرائم التي يتم ارتكابها بحقهم بدون أي ذنب، أناس مدنيون لا يحملون السلاح. نطالب بإيقاف هذه الأحداث الدموية، الأحداث المروعة بحق الإنسانية، ونعتبرها جريمة بحق الإنسانية. يجب على القائمين في المحافل الدولية التوقف على هذه الأحداث وإيقافها واعتبارها جرائم ضد الإنسانية وجرائم حرب.